Ech begréisst iech zum zwielfte Part vun Amiibo Challenge. Jo, mir haten lescht Kéier opgehal bei deem Stärchen. Ech fänken och haut mam Toadie un, fir dat elo ze kucken, wat dat ass. Ech mengen, mir klicke mol eng Kéier drop. Da gesi mer, mir gi eropteleportéiert mam Toad. Elo kënnt grouss Spannung. Wat kann dat nëmme sinn? Aus engem klenge Stär gëtt e ganz, ganz grousse Stär. Jo, mir gesinn et. Mir hunn nach vill ze spillen, mir si 86 Prozent, mee do gesäit een och riets a lénks ass Sputt. Do kann Nintendo jo vläit nach eng bréngen. Dir gesitt hei 10 Levelen. Ech ginn eng Kéier erop, Stern 1 gëtt dat genannt, also 10 Stäre-Levelen. Elo mol fir de Moment an ech géif soen, mir fänken direkt un. Wéi gesot, ab elo maache mer dann, dat et onregelméisseg Nummere ginn, Levels ginn. Dir gesitt hei direkt den éischte Level. Ech géif soen, mir fänken un. Weis du, was du kanns, Toadie. Ech maachen hei e klengen Trick scho fir den Ufank, dir gesitt gläich wisou. Mir loossen hei eriwwersprangen. An da bastelen ech hei schonn alles prett. Voilà. Dann maache mer dat hei och scho fäerdeg. Da spréngt nach eng Kéier eriwwer. Dir gesitt hei direkt déi Kombo, déi ech maachen. Ech maachen alles mateneen. Voilà, elo geet e seng Kätche sichen, den Toadie. Ech hoffen dir huet am Background net meng Kaz déi jéimert, frot mech net wat se huet, et ass alt wahrscheinlech kee gudde Let's Play, wee weess. Ech hoffe mol dat dat net dorunner läit. Voilà, hei och dann e Trick, mat ganz simpel, muss eng Kéier déi do Säit, jo et ass hei mat de Röhren och, do musst oppassen, well ech hu mech do ëmmer schwéier gedoen an der Zäit, de musst wierklech riets lénks iech positionéieren, lénks rasprangen. Lénks erauskommen. Den Toadie huet gepackt an enger ganz gudder Zäit. An ech hoffen, dir huet déi Kasel wierklech net nakat. Wann net, deet mer leed, mee se huet ze wëll all Trollen. Lo ass de Déngens den éischten Level gutt gepackt. Eng Trollkaz. Voilà, dir gesitt dann hei och dat nächst. Mir wëllen nach fir d'éischt de Bowser Junior. Deen wäert och nach eng Kéier en Optrëtt hunn. An deem do Level. Den hat mer den éischte gepackt vun 10. Hues du eppes ze soen? Nee, huet net. Ok, looss se roueg. Muss ee sou mat sengen Abonnenten och ëmgoen. Ech gi gestéiert vun der Kaz, onméiglech. Allez, Bowser Junior, probéier eis op d'Spill ze konzentréieren. Hunn ech all Kéier en Thema ze schwätzen, jo zwou Kazen hu mer hei heiheem, eng mengt elo hei an der Kummer ze sinn a ronderëm ze trollen. Sou, mir ginn elo hei nach eng Kéier kucken. Hei maache mer och erëm den Trick wéi virdrun, dee mer elo e bësse verbockt hunn. Voilà, da geet en eng Kéier nach rop a mer gi erëm zréck. Well e geet nach seng Amiibo-Kättche sichen. Dann notze mer hei och am klenge Trickchen. Loossen eis do erofscrollen. Hei kann ech och eng Kéier schéi weisen, wéi ech et maachen. Esou, d'Kaz ass endlech aus der Kummer eraus, I guess. An da kann ech elo erëm normal hei kommentéieren. Ech entschëllege mech, datt dat elo déi éischt Kéier esou schissi gaang ass. Ech hu virdru scho probéiert opzehuelen, ze wëll dann scho mol elo gesot, bei der véierte Kéier Opnam mësst eiskal duerch an jo, de Sold is real. Den éischte Level gepackt. Wéi gesot, ab elo, ech hat am Fong wëlles gehat fir all Level eenzel ze maachen, mee dir gesitt elo schonn, ech hu 4 Minutte réit mat engem Level, da soen ech mer einfach, jep, kucke sou wäit et geet. Haut probéieren ech der 3 Stéck mateneen ze maachen. Do gesitt der nach wat elo no deem hei Level geschitt. Nodeems mer gesinn hunn, all Amiibo Card ass elo gëlteg gewiescht, also Gläichberechtegung hei. Mir brauche elo Amiibo Cards, déi mer natierlech gesammelt, dir gesitt, dat sinn 270 Stéck an hei bräichte mer zwee, just 20. Ech klicken eng Kéier A an dann hu mer se. Ech stellen déi Amiibos op d'Säit an da geet et virun am Stern 2 mat eisem Klempner Nummer eent, den Itze Mario. An ech géif soen, mir zécken net laang a mir ginn eis ukucken, wat dat hei ass. Dat hei ass e bëssen e Best of, géif ech soen, einfach esou d'Stärewelt mat schéinen, attraktive Level, wéi der hei gesitt. Ech géif soen, langer Rede, kurzer Sinn, mir ginn eis dat Ganzt ukucken. Voilà, mir ginn hei eriwwer moven. Da géif ech soen, hei och eng Kéier. Sou, a lass. Voilà, jetzt ginn ech mer déi Mënzen nach sichen. Voilà. Do klappt och. An hei muss ech näischt maachen, Gott sei Dank. An Dir gesitt et, dat do ass e riskante Sprong gewiescht. E ganz, ganz riskante Sprong och ëmmer vun him. So, mir ginn hei eng Kéier erop. Gees du erop? Uh, dat do war knapp. Dat hat schon schon eng Box gemaach. Ja, Dir mierkt sou lues, et gëtt méi krilleg. Sou, hei erop mat der. An hei just bëssen ofwaarden. Oder man hei dann och schon eng Tastekombinatioun fir Zäit ze spueren. Zack, zack, zack. Dat ass Level mam Mario gewiescht. Ech mengen äh, zäitméisseg geet der Richtung äh, Records. Level huet méi schwéier ausgesinn, mee et ass wierklech mat de Shrooms-Kombien gewiescht an och eben de klengen Trick ënnen. Ech weess net, ob deen och sou geduecht ass, mee et ass wierklech äh, ganz, ganz knapp, dat en do seng Mauer äh, Jumps gemaach huet. Hei ass och sou Bridder Level gewiescht, wëll lo kënnt den nächste Kolleg, den Luigi. Mir sinn an der Mëtt vum Part ukomm an ech géif soen, och mam Luigi, mir ginn eng Kéier kucken, wat de Brudder do gesticht huet. Den Mario 2 gëtt jo genannt vu verschidde Leit. Hei heescht en nach ëmmer Luis. Ech géif soen, de Luis geet sech och d'Stéck hei sichen. An da muss ech eng Kéier kuerz oppassen, wat maache mer hei? Mir maachen dat dote just esou. An da maachen dat hei och genau dat nämmlecht wéi virdrun. Hie brauch guer net erofzegoen. Voilà, hei och nach eng Kéier. An ech géif soen, hei dann maache mer e klenge Feeler. Ne, mir maache kee Feeler. Dach, mir hunn e kleng gemaach, mee mir kréien erëm séier kompenséiert, well e muss déi aner Säit do erasprangen an déi Röhre. Ech ginn eng Kéier e bëssen op Ecstasy Luigi hei. An hei heescht et dann net oppassen. Na dach, dat heescht opzepassen. Mir musse lo hei op äh, maachen, datt en net méi an déi Röhre spréngt, dat mer net ze vill Zäit verléieren. Voilà, mécht hei en e schéine Move. Ech spréngen eng Kéier déi Säit erop. Lo hunn ech hei op Zack sinn. Zack. An mir klicken hei drop, da geet den nämmlechte Wee, zack, zack. Do ass och eng eng Zeen mat deene Piranha-Planzen. Et ass onméiglech se alleguer ze kréien. Ech weess net, wéi Nintendo et fäerdeg krut huet, dat ze verbocken. Vläit ass et e Feeler gewiescht. Stellt iech vir, dir hätt nach fir d'Piranha-Planzen destroying, ze zerstéieren, op Lëtzebuergesch gesot, mir si jo Lëtzebuerg Let's Player, der hätt nach Punkte krut. Dann hätt der do wierklech ëmmer der verluer gehat an der hätt keng 100 Prozent kënne spillen. Dat och eng Kéier gesot. Mee jo, ganz knapp, ganz fix dee Level gemaach. An elo kënnt ee Level, ech hunn e gehaasst. Fir d'éischt mol nach fräischalten. Mir brauche elo 40 där Kaarten. Där gesitt also vun 20 gi mer op 40 erop. Ass simpel opgebaut, mee ech kann iech wierklech och hei e Leak ginn, e Spoiler, Wann der ganz bis de Schluss wëllt kommen, musst der all Kaart gesammelt hunn an deem Spill. 88 Prozent. De Pony hunn ech geholl, well ech weess wat kënnt. De Stär Nummer 3. De Stär-Level besser gesot. Ech weess och net Stär 3, wat se sech do geduecht hunn. Et kënnt eng Kombinatioun mat Donkey Kong a Luigi. Donkey meets Luigi. Ech ginn mol hei schonn sammelen. Deen hei an der Mëtt brauche mer och net. Déi do loossen ech mol léiwer stoen. An hei loosse ech eng Kéier an d'Tierchen dréinen. Ah Gott, wat hunn ech denn do gemaach? Mir hunn et verbockt. Voilà, elo kann ech se ewechhuelen. Voilà, ech hu e bëssen Risk no Fun do gemaach gehat. Wann ech géif dat nomaachen, déi Zeen, well et war wierklech knapp. Ech géif mol soen. An hei eng Kéier erop. Also dir musst wierklech bedenken, ech hat ufanks geplangt, fir dat hei wierklech ee Level pro Part ze maachen, mee ech hu mech elo ëmdecidéiert, fir dat Ganzt net esou an d'Längt ze zéien, géif ech mol behaapten. An ech mengen och fir meng Abonnenten, déi et nach ëmmer verfollegen, grad esou gutt, wann et net bis zum Schluss geet. Ok, ass och erëm eng eekeleg Passage. Voilà, déi hu mer gemeeschtert. An hei ass och... Opzepassen, ah do uewen hu mer se vergéiess. Si mer scho bal um Zil ukomm, déi do brauch ech net méi. Voilà, déi do kann och zerstéieren. Mir ginn hei erop an dir gesitt hei, ech muss elo genau zile kënnen. Dat kann en eise Yoshi. Good job Nick, dech gutt eragefriess hei an den Levelchen. An da bleift een. An fir deem seng Amiibo-Kaart ze kréien, holy shit géif ech mol behaapten, dat war eng, do hunn ech well gekrasch fir se och deemools erëm ze kréien. Dir gesitt hei nach de Rekord vun dem Yoshi vum Nick. Ech huelen e schonn e Grapp, sidd prett fir d'Lumalina. Dir hutt se scho virdru gesinn, dat ass bëssen och de Level, du hues zwou Kaarten, sinn wéi Tutorial Level, just dat elo ëm alles oder näischt geet. An jo, ech ginn hei erëm se sammelen. An ech géif soen, ech huelen se mol awer all mat, déi do awer och. Sou, zack. Hei och erëm en Tierchen dréinen, elo aktivéieren. Da weess genau vor, mir maachen genau d'nämmlecht wéi virdrun. Ob een et soll esou maachen, ech weess et net. Zäit gespuert, géif een alt behaapten, ne? Voilà, do loosse mer eng Kéier opspannen an da gi mer schonn déi nächst hei sichen. Do sinn nach 3 wichteg Coins. Ech probéieren och wierklech hei fir mat all Amiibo eng Kéier all d'Mënz sichen ze goen. Esou, hei loosse mer och eng Kéier kuerz alles gewäerden. Voilà, ass mer gegléckt. Ass mer och gegléckt. Mir gi lo sichen. Mir klicke lo direkt, dat geet och gutt op. So, lo muss ech oppassen. Ja, warte, ich komm, lass nicht do mal eng Kéier erofkommen. Voilà, lo geet et. Well ech brauch hei zwou där Käerzercher. Dir gesitt elo wisou. Dir hutt iech d'Fro gestallt, wisou ignoréiert hien déi Amiibo-Kaart dohannen? Ganz einfach, et kënnt ee soss anescht net dohinner. Ech loossen hei nach eng Kéier den d'Kanoun vum Donkey lafen. Dir gesitt elo, esou geet dat. An domadder hunn ech mer et schwéier gedo. Nach méi schlëmm wéi d'Luigi-Welt. Hei maan ech mat sou Safety First och nach erëm eng hin. An dann ass et einfach erëm riwwer. Voilà. Hei musse mer och eng Kéier kuerz ofwaarden. Sou, an zack. Do kënne mer fräi maachen. An da gi mer erop. An hat mat gepackt. Gutt Job, Rosalina. Mä jo, déi schwéier Amiibo-Kärtchen einfach gewisen. Mat 3 Levelcher vun insgesamt 10 Stéck géif ech der soen, dat war et dës Kéier erëm, soss bleift der total laang kucken dobäi fir ze kucken, wollt ech soen. Ech entschëllege mech fir den Ufank mat der Trollkatsch, ech si mol gespaant op en Zäit no héiert wisou et kreesch gedo wéi wann se wierklech um Stierwe wär, mä et ass just ëm Opmierksamkeet wuel warscheinlech erëm gaang. Den Trollpaart dann eng Kéier mol kucken, hei nach viru klicken. Mir hunn erëm déi 3 Levelcher mat Succès gepackt, mat all Amiibo, all Goldmënz krut, dat ech am Fong net geplangt hat. Mee jo, wann een zum Schluss ass, soll en och e bësse skilleg weisen. Hei gesi mer dann, nächst Kéier sinn 60 där Amiibo Cards fräi ze schalten. Dat gesi mer eréischt nächst Kéier. Ech soen iech am Villmools Merci fir d'Nokucke. Bis nächst Kéier, allez, ciao!